Nasib Family Episode 12. Iyolah sulik dek, wah. Ka mangelu ko badoso. Jo langang. Parak nan ka dilateh tu lah sudah lo kasadoalah. Dicaliak pitih ko lo bantuaknyo urang ka puaso. Anak si Ujang Elo ko nan mintak jalan-jalan. Jalan-jalan lo. Urang tingga pitih nyo ko lo yo. 26.000 barasiah. Ko lah paniang tak den. Apo nan ka dibuek lai ko, apo nan ka dikarajoan lai ko lo yo. Tuhan, baa caro ko lai. Ah, bantuak corona, gara-gara corona bala ko, ah. Sabalahnyo ndak ado doh. Anai sabalah urang buek ko nyo. Indak ado doh, 26.000 pitih nan tingga lai. Nan ka sadang ko, ah. Mana dia tu, ya? Lihat ada. Ancak ni, Cak. Bia manggaleh. Cak! Oi! Apo juo diang lai? Apo juo lai? Ha? Apo ni, Cak, banuangan? Oh, banuang-banuang. Pak, diang ko, pitih ni ado 26.000, tingga pitih lai diang ko. Nan tapikia je dek nan urang kecek patang maajak jalan-jalan ko. Ancak manggaleh lah. Manggaleh apo? Manggaleh apo diang? Ambo lah, Cak. Onda lah, ini cek, ah. Onda sia ko suruah ngaleh-ngaleh ado nan suruah. Onda sia diang tu kok yo. Ngaleh-ngaleh cek ang. Ngaleh awak, ngaleh ah. Aden kalau nak taruih nak ado bapitih ko diang, ah sajo kini, yang penting halal. Ah, nak ka manga aden kini amuah, nak manggaleh, nak manjekkan karambia, nak manjekkan apo, sadoalah bisa den. Pitih nak ado ko diang karajo nak mantang. Manggaleh apo? Jerup-jerup limau yo. Limau. Lah, ndak sia diang talatak diang tu, lah nak berang urang tu doh diang. Lah, lah, lah. Kama cari limau tu, wak cari tang saman dulu limau tu dulu. Ako lai modal 26.000, bautang ako toke tu dulu. Lah sakik utak den diang mamakai pitih ko, ha. Urang karajo. Iyo tu mangkonyo den pikia tadi, tapikia je den, waang mintak jalan kapatang. Ha, lai jaleh diang. Kok lai yo ndak urang talatak tu. Ko lah kito caliak lu. Ko lah lai modal den 26.000, utang ako toke tu dulu. Beko, ah, awak sabuik ka urang tu, beko lah lunas sadoalah baru payu, ah. Untuang lai jo rasaki tu. Tolong pakai lemang tu, ah. Untuang lai jo rasaki, wak. Dak do kamari se lah ang lu, naiak ko, ah. Naiak di balakang ko, ah. Wak cari yo limau tu dulu. Naiak ang, capek mamanjek ang. Tak pandai ang mamanjek ang tu ah. Iko lah parasaian den ko ah. Job dak ado, corona bala ko ah. Kini banyak urang barelek diang ko ah. Ha? Banyak juo job den. Dak ka paralu ka manggaleh limau bantuak ko makai anak ko ah. Bantuak iko bana kareh iduik ah. Tok ko diang ah, kareh iduik cipiti den diang ah. Ah, barancak-rancak di pentai tu diang ah. Aku bantuaknyo. Cabuik-cabuik diang tok melang. Ko tabak alui iduik ko ah. A few minutes later. Bah, alhamdulillah. Turunlah capek ah. Nampak diang tingga ko yang pera-pera limau. Alhamdulillah, labiah puak limau tadi nak jaga tu. Nak galeh dapek jo jalan-jalan. Capek ang turun ah. Ah, capek melah. Mangengak jo nampak diang lah barek ko ah. Ko pera ko dijua murah, salah ko dak kapan paralu diagiah-agiah ka tetangga ko ah, kok mani lo. Kan nampak diang kalau salagi barusaho, diang ko ado se rasaki nan lain. Pacik lelok dulu, tunggu dulu, bialah den jujuang ko tak sikolah. Alhamdulillah, ya Allah, ado-ado tu ayo. Tempat terima kasih den ka waang. Ya Allah Tuhan, ikolah den mancari pitih ya. Alhamdulillah. Wah, nampak diang tingga ampera-ampera, ampera dulu sayang. Yang tolongan den doh. Nampak diang kuah, tingga ampera-ampera, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Pak Diang, kalau salagi amuah jo kalau karajo ko jan mamiliah. Di tarang Diang tu dari ketek den aja ang ko bisuak ko apo-apo eh. Karajo tu jan mamantang, nan penting halal. Jan malu-malu ang, kalau nan malu tu maliang, mancilok. Marampok tu malu ah. Kok caliak lu jo baliak tadi lu kuah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, nampak Diang kuah selagi barusaho. Alhamdulillah. Jadi bisuak ko den najang ka waang. Kalau karajo tu jan mamantang. Nampak Diang kuah den mangaleh jadi juo den, manyanyi jadi juo den. Ah, malateh ka parak jadi juo den Diang kuah. Nampak Diang lah banyak pitih kuah. Ndeh, lah lasuah sangaik banyak pitih kuah. Nampak Diang kuah. Ah, kuah. Lah babayia, lah basetor ka toke limau tu tadi. Ko tingga dek awak ko. Kan banyak je diang ko, alhamdulillah diang ko. Kalau iduik ko basyukur. Eh, tarang ari pangaturiang tu. Lahia ni, Cak. Sakik palo dia manyudah limau tu. Tu kan aja pitih. Untuak pai jalan. Jalan-jalan apo jalan-jalan lai? Tadi tu apo ijo itu Honda tadi tu lah jalan-jalan ang tu. Alah bakaliang kito di simpang ampek, simpang tigo, tigo tang sama tadi tu. Tapi puta-puta dek kami. Awak sikonyo. Baa ndak puta-puta tu lah bajalan-jalan, waktu ndak ado carito ang doh. Ah, tadi bajalan-jalan. Ndak ado ka Padang doh, ko sampak diang ko. Alah sakik kaki dia tadi main ko Honda, nah Honda nah rusak. Ah, manjujuang limau lo leh. Nan jaleh kini bisuak kito cari lo limau baliak, manggaleh lo kito liak nan jalan-jalan tu tanang se lah tu. Ni tarang ari pakaturiang tu. Lain, Tek. Karajo tu yang tantang dak? Iyo. Karajo miliah-miliah diang. Alah tu mandi lah, buka lah, jual lai.